Menywod Cymru'n creu hanes yn y Swister llynedd, yn chwarae mewn prif phencampwriaeth am y tro cyntaf. Chawson nhw ddim lot o lwyddiant ar y ca, ond beth am ddylanwad y tîm yn ehangach. Mae gan y criw yma yn ysgol Glan Taf atgofion melys o'r Ewros. Fi'n cofio gwylio cwpl o gemau, gwylio nhw gyda ffrindiau, a fi'n cofio meddwl bod e'n wych i gallu i bobl ifanc, yn enwedig merched ifanc, gallu gweld bod merched yn gallu syrenu mewn campau ac gwneud bywoliaeth o chwarae pêl-droed. Dwi'n deall es ti mas i'r Swister, felly siwr profiad oedd hwnna? Oedd e'n profiad really dda, cos fi gallu gweld yr nifer o pobl o gyda diddordeb yn gwylio'r merched. O pryd o'n i'n cerdded o'r fan zone i'r stadiwm, oedd e jyst yn llawn o crysau coch eisiau gwylio'r merched yn chwarae. Ti'n chwarae i dîm pêl-droed, wyt ti'n gweld bod mwy o bobl wedi eisiau ymuno a chwarae gyda chi? Ie, fel ar y dechrau pryd o'n i'n eitha ifanc o'na, ni wedi fel tyfu gymain ers cwpl o blynyddoedd diwethaf. Mae Lowri Roberts wedi gweithio i gymdeithasau pêl-droed Lloegr, Cymru ac UEFA a'n gweld gwerth y buddsoddiad. Gwych i weld y Llywodraeth yn buddsoddi ei rownd y tournament, ond di hwnna ddim yn ddigon, Nedja, just one-off tournament. Falch i weld bod yn digwydd achos o tro cyntaf, moment special iawn, ond rwan gyda edrych i'r horizon a edrych i'r dyfodol. 2035, Home Nations joint bid i cwpan y byd merched. A mae hwnna mond 9 mlynedd i ffwrdd. So yr amser ydi rwan i ddal ati i gydweithio. Heno mae Llywodraeth Cymru'n dweud i bod am rhoi'r gwersi addysgwyd ar waith wrth baratoi ar gyfer digwyddiadau mawr y dyfodol. Yn denu dros 200,000 o ymwelwyr a miloedd o anifeiliaid bach a mawr i lanelwedd pob blwyddyn, mae'r Sioe Frenhinol yn ddigwyddiad enwog erbyn hyn. Ac i fi wedi dod yma i faes y sioe i weld y paratoadau cyn yr wythnos fawr. O wartheg i ddefed, mae'r sioe yn cynnal ac yn arddangos rai o anifeiliaid gorau'r Deyrnas Unedig. A fan hyn yn y brifgylch bydd miloedd o bobl yn heidio i weld nhw. Yr anifeiliaid yn amlwg yw'r atyniad mwyaf, ond mae gan y sioe rhywbeth i bawb. O goedwigaeth i grefftiau, i chwaraeon a digon o fwyd a diod blasus hefyd. Eleni fydd y flwyddyn fwyaf sioe o ran bwyd a diod. Fan hyn yn y neuadd fwyd fydd dros 23 o werthwyr yn gwerthu pob math o gynnyrch. Ond gyda digwyddiad mor fawr, sut mae paratoi? Wel, mi fydd na oddeutu 250 o filoedd o bobl yn dod i'r sioe dros gyfnod o 4 diwrnod. Ac yn o ran yr anifeiliaid, wel, mae'n siŵr bod ni'n sôn am oddeutu 7,000 o anifeiliaid hefyd. So oes, lot fawr o waith dros gyfnod y flwyddyn a mwy, ddeud y gwir, lot o waith darparu. Gwneud yn siŵr bod y maes yn barod, mae wedi bod yn her yn ddiweddar, tywydd poeth wrth gwrs i gael yr prif gylch yn edrych yn wyrdd ac yn neis fel mae o ar hyn o bryd yn barod am yr holl gystadlu fydd yn cychwyn dydd Llun. Y criw fan hyn ar faes y sioe yn Llanelwedd yn edrych mlaen at 4 diwrnod prysur iawn felly. Mae miloedd yn chwarae padel erbyn hyn, ond dim ond y gorau sy'n gallu galw eu hunain yn bêl-campwyr Cymru. Mae'r enillwyr gyda ni heddiw yn Ysgol Broeder. Ni wedi bod yn chwarae padel gyda ysgol ac ni wedi mynd i Manceinion i mewn padel tournament a rhai tîmoedd dros Prydain i gyd. Teimlad o ennill oedd hwnna'n dda. Ac hefyd, rallies oedd yn anodd iawn i ennill, jyst i ennill nhw ar y ddiwedd, hwnna'n hwyl. Fi'n credu oedd yn lot o ymarfer, ond oedd yn werth yn y diwedd. Mae padel yn gamp sy'n tyfu'n gyflym yng Nghymru, gyda mwy a mwy o bobl yn rhoi cynnig arni bob blwyddyn. Fi jyst yn cael profiad o siarad gyda pobl newydd. Fi'n mynd allan, fi'n creu llawn ffrindiau newydd hefyd dros Prydain i gyd. Dwi'n meddwl mae'n chwarae'n eitha newydd ar hyn o bryd, a felly mae'n dda i gwneud rhywbeth gwahanol. Mae eraill ddim yn gael o'r cyfle i wneud, so fi'n often pam. Mae'n gallu bod yn chwarae'n eitha costus, ond os chi'n gwneud gyda ysgol, chi'n gallu gwneud am ddim, a mae'n werth e. Fi'n gobeithio mae'n mynd yn siapach, so mae pawb yn gallu chwarae. Ond ar ôl ennill teitl phencampwyr Cymru, beth sy'n dod nesaf i'r tîm? Cam nesaf paratoi fwy am
y cystadleuaeth yn Manchester blwyddyn nesaf a targedu mynd I Sbaen gyda hyfforddwyr eitha pwysig. So, yeah. Felly, o'r cwrt lleol I fod ar frig Padel Cymru, mae'r phencampwyr yma'n barod am yr her nesaf.